Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar 3 lombor part, 1942, 1942, ehónor mazé 78, 91, 92. E hálotor mazé zedún niki Rohingya koum rifuzi óiye, 1942 dóri cúru gorí, ehónor mazé asé, 1942 lóti cúru gorí de asé, 78, 91, 92, eçé bútore zedún niki, zeto motto rifuzi óiye, báiyain. E thaim íba loi, 2016-17 mazé rifuzi de íba loi, asmane ar zobine bec hom. Kiyólla hoiyúm de? Thaim íbar mazé tuáñra hók saibar hók accíl. Añárar hók do, añárar de asé cánti do, añárar decór mazé añára de asé, din tu imiya de asé hók sai. Íba hoibálla hók accíl, íba hoibátta. Ehón 2000 de asé 24, 2023 or mazé de asé hotá íba hoi aiccó, íba hoibar hók accíl. Ya 2024, 2025 or mazé hotá íba hoibar thaim íba giyói. 2024, 2025 or mazé añárar hók do, añárare zaga zomin, añárare de asé din tu imiya hók do, hotá íba hoibar thaim íba giyói ar. Íba hoibar ar thaim nái. Buijjó né báiyain, íba Borma hókumot accíl de, ya hoibátta de, Borma hókumot nái. Ya ki saá foredde tuáñrattú, ya azad saá foredde, ya azad saibar okto, azad saibálla buli thaim íba azad saá de thaim. Íba mazé hók saá de thaim no íba. Buijjó né? Íba nationality añárare ehón mazé asé hók do hoó de thaim íba giyói goi 2023 or mazé, 2024 or mazé, 2000 de asé ehón mazé, 2022 or mazé de 23 or mazé thaim íba fúrai giyói. Hók saá de thaim íba ya giyói. 2024, 2025 or mazé de asé hók saá de thaim íba, ehón mazé thaim nái, azad saá de thaim. Íba de asé azad saá de thaim. Íbar mazé ar hók saibar hók nái, hók saibar thaim íba ar nái. Azad saibar thaim. Íbar mazé de asé tuáñra, há, Mogólle dhíl gorí añára hók tuaiyum. Eén goijjum, eén goijjum, hoó de hotá hárer né. Báiyain, hotá háribo fán lager né? Ya National Alliance buli hoiyóre de asé ehón. ARNC buli hoiyóre de asé, council bandiyóre. Ki goríbo de? Mogóttu hók magibo de? Hé, koumoré cánti dibo de? Hé? Hotá iín hone fúnibo de? Powerful freedom fighter sára. Hé? Uggúa zan doiya toiyar gorí faijjé né ítara? Nizor koumolla, nizor decólla, nizor zobinolla uggúa zan doiya ítara toiyar gorí faijjé né eçé? Ítarar hotá iín hone fúnibo de? Há, báiyain, sual gorídde. Ítara uggúa zan doiya nizor zobinolla, nizor maa boinolla, nizor hókolla, nizor dórmolla. Uggúa manúic zan doiya foida gorí no fare de hodún manúic. Ítarar hotá uggúa sádaron maincé fúnibo? Kiyólla ítarattú bol nái, hol nái, kissú nái. Honó freedom fighter sára, honó maiddi fare de endilla manúic sára, ítara hotá hoilé honó fúnibo de re báiyain? Kiyá no fúnibo? Iín ki gorédde hoó faro né? Moge de asé hál soibálla tuáñrare bolod banai, Mogor hál zuribar dibálla buli plan cúru goijjé de. Hók hotá hoitó gele. Manúice honnún iín tuáñra one bábi sailé lot faiba. Mogore de asé manek bazi dhakait óilde, hé, ei manúice iín. Ítara plan ibá goijjé de, Moge de asé, Mogore hál zuri dibálla tuáñrare bolod banai di, zahátu di, Zual hañdót di Mogor áte hál suaibálla buli pelani be cúru goijjé de. Ítara zodi hál dile goittó, koumor bálailla, koumor zobinolla, koumor meçilla zodi goittó, ítara duáñr bol asé de freedom fighter bukor mazé husai loi, ibare aró takotwar gorí, tóile de asé zobanottú abas neelaitó. Añára eén goijjóm de buli hoi, goríyo faittó. Ettór mazé powerful zettó mani zettó freedom fighter táito, nizor fisali, eé? Ítara de asé icára zeén de héen goittó, ítarattú bol táito, ítarar hotá háçito. Koumolla faida óito. Eé? Ba homsá hom Mondu Busidong, Rasidong óile de asé basai faittó. Mok hañir de mari no faittó eçé. Te tará iín iya gorér de ki? Ítarar hotá iín hone fúnibo de? Bol nái de uggwá keshto manúic, honó bol takot kiccú nái, ítar hotá hone fúnibo de re bái. Tolla hoóidde, fura koumottú hók rasta besólo. Nizor freedom fighter ore powerful goró. Nizor de asé maiddi fare de endilla, mari fare de endilla manúic toiyar goró. Tóile tuáñra hók faiba, cánti faiba, eçé ar. Eçé ar honó cánti hók kiccú no faiba, zobane hoiyóre kiccú gorí no faribá. Zobane aijja 80-90 bosór foijjonto, 1942 ot dóri zobane hoiyóre asé, Mogor pelain, Bormar pelainottú ek zorabar hóthai no faró. Tuáñra buijjó né, Mogor pelain, Bormar pelain de asé powerful, kamiyab ói zar, ói giyé goi. Eçé arekbar tuáñra de asé hotá hoiyóre de asé, honó ekkán cánti gorí faribá? Ya national, ehón mazé de asé, ANC council bañdí, foila de asé, ehón mazé góttun ela diyé maincóre, zaga zobin hári lobálla, ya tura mura asé de ítarattú, ANC council bañdí hoiyar fúinno mottor ítara de asé, ya gór fide sanda diya foribó buli order di felaiyé. Moge. Gór fise 10,000, 5,000, 50,000, 8,000 sanda dibálla buli order, sanda no dile fain maribo aró beci, 50 lak, 8 lak fain maribo buli hoi di felaiyé. Toi, endilla cánti der de koumore. Hé? Bol sára loriba, soriba, takot sára loriba, soriba, mair háiba. Nize mair háiba, koume mair háibo. Buijjó né? Takot sára zoban lariba, mair háiba. Takot sára hórkot goríba, tuáñra asé asé lati háiba. Yián mani loiyó báiyain. Takot hodin beci zorurot. Zoban ibár mazé, halot ibár mazé, duniyar situation solet ibár mazé takot bade ar honó kissú nái. Takot zorurot, takot zorurot, bol zorurot, hátiyar, freedom fighter zorurot. Báiyain, yián buzí loiba, yián mani loiba. Yián hotá gín. ANC council, ARNC council bañdíyore, yad asé, gór sanda diya foribó buli order di felaiyé Mog bagiye. Te tará ín hálla gorér de, Mogolla gorér de no niki? Ar hoddin bade matá gona sanda diya foribó. Ek matár mazé 10,000, 20,000 de sanda diya foribó. Uggwá gura fua, ek matá óile uggwá gura fua de gonat goille ói. Gura fua íbattún matá gona 10,000, 5,000, 20,000 sanda diya foribó. Toi, ín niki koumore cánti der de? Hé? Aró beci goríbo. Moge ot faiyé goi koume hondilla din. Aró beci goríbo. Zetukkún niki Arkanor bútore asós, etodin tuáñrar dór fora faibo, mari fela faibo, tuáñrar dase táito no dibo tutule. Zano báiyain? Toi Rohingya koumor leader buli hoi nam di diyére ham ín goré de begi Mogor. Mogore dase Rohingya koumore bolod banai na, zualore hañdot di, Rohingya koumore hañdot zual di, Mogore eta hál sóibolla pelain íba gorér de. Zano báiyain? Ín Rohingya koumor cántilla gorér de no, Rohingya koumor azadilla gorér de no, Rohingya koumor ehónor mazé dase hókolla gorér de no, ín begi Mogolla gorér de. Mogor pelain, Mogolla buli tará ham ín gorí zar de báiyain. Yián hoiyúm báiyain, onora demak estemal gorí bábi sinti soógoi, onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.